Modlitwa na święto Trzech Króli. Niepojęta jest dobroć Twoja, o Panie, którą ludzi pociągasz do siebie, którą ich do uznania Ciebie i służby Twojej prowadzisz, a tym samym i do zbawienia. Przy narodzeniu Syna Twojego, naszego Zbawiciela, szczególnie jaśnieje ta dobroć Twoja. Pasterzom czuwającym na polu oznajmiłaś przez anioła narodzenie Zbawiciela. A ci, przybywszy do stajenki, gdy znaleźli dziecię leżące w żłóbku, upadli na kolana i cześć mu oddali. Mędrców zaś ze wschodu powołałeś przez osobliwszą gwiazdę. Ci przybyli i szukali dziecięcia w Jerozolimie, a znaleźli je w Betlejem. Upadli przed nim i ofiarowali mu złoto, kadzidło i mirrę. A nas, o Boże, przywiodłeś do uznania Cię przez światło religii. O gdybyśmy tylko zawsze wiernymi pozostali temu światu i Tobie służyli. Ci trzej królowie wschodni, chociaż jako poganie, nie znali Twojego objawienia, Twojego świętego prawa, które dałeś ludowi swojemu. Przecież zostali przywiedzeni do uznania Zbawiciela. Przez to dałeś poznać, o Panie, że Jezus miał być Zbawicielem i Odkupicielem wszystkich ludzi, że przez Niego miałeś powołać wszystkie narody bez różnicy wiary i zbawienia, że Jezus miał być Zbawicielem świata dla wszystkich, którzy by w Niego uwierzyli i podług Jego nauki żyli. Dzięki Ci składamy i wielbimy Cię, Boże, za Twoją dobroć, żeś nas oświecił i powołał. Sprawże to łaską Twoją, abyśmy zawsze wiernymi powołaniu naszemu pozostali. Podług wiary Syna Twojego, naszego Zbawiciela, żyli, a gdy to życie ukończywszy, mogli się w niebie oglądać i cieszyć się z Tobą, przez tegoż Jezusa, Pana naszego. Amen.